Kembali lagi bersama Gio Motor Channel. Kali ini kita ada motor NMAX All guys ya, NMAX 2015 yang ini kendalanya berisik ya, di bagian CVT-nya berisik. Coba kita akan cek apanya ya. Cek seperti ini. Oke, dan setelah kita bongkar ternyata permasalahannya ada di bagian sini guys ya. Jadi rumah rollernya sudah kena ya, sudah oblak. Nah, dikarenakan untuk BRT kita kosong, kita pakai aja yang originalnya ya. Nah, ini kurang lebih 2 tahun pemakaian ya, 2 tahun lebih lah pokoknya ya. Dan untuk pemakaiannya ini jarak jauh guys. Ini Bogor Tangerang ya, jadi cukup lumayan jauh. Untuk silinder juga dia mengakibatkan ini juga. Jadi teman-teman, selain dari rumah rollernya, silidernya juga jangan lupa dicek ya, apakah sudah kena. Kalau kena ya diganti aja ya. Jangan lupa di bagian silinder semuanya tiga-tiganya dicek. Kalau mau diakalin boleh, mau diganti juga boleh. Dan next di bagian kipasnya, dikarenakan untuk bagian kipasnya masih oke, kita nggak ganti di bagian kipas. Oke, sudah selesai, tinggal kita tes guys ya. Oke teman-teman, sudah ya untuk motor yang berisik di bagian CVT ternyata hanya di bagian rumah roller saja, dan untuk silindernya juga kita ganti. Ini untuk teman-teman, kita ada di Bogor Barat nih ya. Untuk teman-teman yang suka pecinta motor-motor bore up nih, boleh banget di sini ya. Ada paket kirian, ada paket bore up, semuanya kita lengkap. TPS semua, perbertean, Daytonan kita ready. Jadi untuk teman-teman yang sedang cari-cari paket bore upnya atau mungkin mau upgrade CVT, silakan datang aja ke Gio Motor.